Biyag ti tao. Hello gagayam naragsak nga oras yung amin nga wan labas. Barumanan nga episode ti mga ganyo ita diti drama biyag ti tao. Ngam sakbay ti amin nabara paya kablaaw kadalisa duldulaw. Imelda Velasquez, Imelda Cabang, Jasmine Rivera, Kenny Cheryl Wakit. Kati tayong tangaro dandanggan ti episode 401. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Apay nga ita ka lang ay mawag, Andrea. Di mo pa'y replyan nagiti-text ko keng ka. Busy ak nga rod mat. Apay aya. Kailiw ka nga rudan. Day tama lagayam ti bagam. Nagbaliw kansan. Saan ka matasigod akasta? Si kapay ti kanain nga umawag kanyak idi. Amo mat nga da trabaho dito abroad. Inal daw ang mabambanugak dito eh. Amok day ta. Tauray siya. Mabambanlugak mat ngagtrabaho iti garden. Ti kanyak laeng kat uray na banlug ta. Adalat ta kumauras ta para iti tunggal maysa. Hay, di ka makauawat mat. Di mo kumustahan ti anak ta? Noowan na patid nga ibagam. Ida po akong ti cellphone ko. Tagi na na akon. Bye. Ha? Hello, Andrea. Hello. Talaga dakkel din nagbaliwan ni Andrea. Sipod nag-abroad. Kaslaawan mo tan bibiyang na iti pamilya mi. Ni Andrea ka di kinasaritam iti cellphone anak ko. O nanang, Kumusta mo ta ni abroad? diya ka mo nanang. Saan mo ta makasarita na sayaat? At da ka di diyo nagkinaawatan. Awan mo't amo ka nagapaan mi nanang. Ti plano yung agkalay sangay. Kumusta mo tan? Kaslawan mo tan ti bibiyang ni Andrea. Sipod nag-abroad kat dakkel ti nagbaliwan na. Ne, apay akasta mo tan anak ko. Matanagan nga ron nanang. Amangan ko nak na danam amo na ijay kat isukat na kamin kin ni Ella. Sapay la kumata saan ang mapasamak dayta. At umatan ti plano yo para iti pamilya yo. Iso nga rod ang nag-abroad ni Andrea. Kat sika, nag-garden kamat. At damanan award ko iti school tatang. Oh? Kitag man ti grado may Ella anak ko. Kas iti sigod na nga tulat ta. Very good ano kasta. Sigurado maragsakan ni nanang mo into nagawid. Kaano ay nga agawid ni nanang? Mano atawanan nga day abroad. Awan pa imbaga na anak ko. Nagbayag mutan. Diyak pa'y nakasarsarietan. Agawid to siguro numalpas ti kontrata na. Kasanun nga'y nagsublin tumanan. Saan mo't siguro anak? Adamotin basit nga urnong tayo. Umanimot siguro dahi dya pagrugyan tayo. Di plano yung nga'y akasar ka ni nanang. Kumusta nga'y? Dumteng to ka di anak ko. Di mo ba't impakpakam mo nga agawid ka, Andrea? Saan nga amin aba nagkat masapol ama amman nyo tatang? Kahit asino nga iya lalaki akadwam asimbang pa. Ni Oliver tatang. Anya? Hapay nga nang isangput ka iti lalaki. Jakon ay ayatan ni Henry tatang. Napatpatag ni Oliver kanyak ita. Anya? Kasanun ti plano yung agkalay sa nukastagayam ti aramidam? Awanin ti mapasamak akalay sa itinagbaetan mikin ni Henry. Takas na kunak itayan. Ni Oliver ti ay ayatek itan. Nag-abroad ka para iti pamilyayaw. Saan kat atap no agbirok ka iti sa bali ijay? Pang-asi man tatang. Nabannog kami iti biyahe. No awan tinasaya at nga ibagayo, aguli magkailatan. Amo ka din ni Henry ang nagawid ka dito Pinas? Na, saan ama sapul ama amon na tatang? Itian niya aga po. Nakaawag kayo matatang. Ada na patag nga ibagakeng ka. Nagawid din ni Andrea dito Pinas. Ada dito balay ita. Anya? Apa di na imbagbagang hagawid gayam? Ada sa bali alalaki nga inyawid na dito balay barok. Anya? Lalaki? Saan? Saan apod no dahi tatatang? Kinasaritak. Ay, yak amok na anya ti aday ti kapanunutan na.
Adada ka di pwede tatang? Nagtulong na dya karayan itay. Nga masiguradong agawid ka inton madamdama. Agbiyahe ak nga rod dita inton bigat tatang. Kahit ko makasarita na Andrea. Ni Andrea tatang, awandan dito'y anak kau. Kunak manodada dito'y. Wain, ngam idi na riingak itayag sa apa. Awan ramutain. Panagkunak, kat naglibas na itinubyo na. Isumot lagaya madi na kampagan ano. Insukat na kami mo't gaya man. Pasensyakan Henry. Binagbaga ak ti anak kau. Ngam talaga nga awan denggan na sao. Nagsakit itirik na tatang. Jakim pagarup nga ramidan ni Andrea ti kastoy ka na kami kiniela. Sakbay ang nagaburod kat ado ti plano mi tatang. Amok day ta Henry anak kau. Nga manyangay kat naulaw mati ti sa bali. Kabayatan ti kaaddanay di abroad. Sigurado akatrabahuan na mutlaang dinyawid na. Nay, nabartag ka mo, Henry, anak ko. Anyat mapaspasamakan ka. Di dak pagabiyangan na lang. No adda parikot mo. Ibagam atap no amok mo. Ang bugat di dak matala maawatan na lang. Di dak sermonan. Di yun na yun ang sakit tinaka mamarikirik na kita. Kasano nga rood ang maawatan ka. Kat di mo mat ibaga no apay akas tamot tantar aramitam. Awalan ni Andrea. Narang... Awanan nga. Kat no adalaang ni Andrea ijay abroad. Agtrab-trabaho para iti pamilyayo. Para iti arapa apyo akalaysa. Awanan di mapasama ka kalay sa lanang. Awanan. Apay nga awan, ay di ka maawatan anak ko. At damat urnong mo, tanagagat ka nga garden. Oray ni Andrea, nag-abroad mo't. No pagtipunan nyo ti kwartayo, sigurado at akalmatan. Nagawin na ni Andrea nito'y Pilas, nanang. Sunod lang, sa simulot mo tiniti sa balay alalagi. Apay ngay naramid ni nanang tikas jay apong. At damatan sa bali nga ayayatan na. Saan tayo nga amo no anya tipod no anapasamak, apo? Ngam nalawagasan kami anapatagkan ko na apong. Tanupatpatgan na kami. At ako madito'y balay ita ngam awan mat. Ala, di ka madanagan, apo. Taramidag ti amin tapno makasaritak ti inam. Anya ti planom itibiyag mo ita, anak ko. Kastulat na nanang. Saan mo't amabalin ti kasta, anak ko? Talo atawanan sipod insukat da kayo ni Andrea. Urnusam kumamatan ti biyag mo, anak ko. Italya gapupay lang nanang. Aggarden kalata. Panunutam nga Daniela aputot mo amang namnamakan ka. Baka paon ganas. Di ka agsao iti kasta. Ngamin, si kalaangan tinamnamaan ni Ella. Diya ka mo, nanang. Isardeng mo kuman ti panagin inom kan panagsugsugal mo. Naibusan ti kwarta nagrigrigatam iti manu atawan, anak ko. Una, tawan mo ti kalay sa mapasamak. Drawing lang hindi kita plano. Talaga siguro asaan ada kayo kin ni Andrea tinaituding para iti tunggal maysa. No kastamot lagayo. Di saan kamlat ta kuman anagamam mo. Gumatangak man. Anyat kita nga manong. Ha? Ni Nana Suping? Ay, awan ni Nana Suping. Nagawid iti lugar da. Siyak tinangitalkan na iti store na. Kasta ka di? Anyat gatangam. Sa nga kilo karnit baboy no adda? Anya pa'y? Kan dua abuti ta ara kading ko. Aha. Anya pa'y manong? Di talang.
Mabitla ang nga ron. Isupot ko tigat gatangam. Ading, taga-ano ka ngaminan? Taga kabangibang a barangay Manong. Gayam ni nanang ko ni Nana Suping. Kasta gayam. Isumot lagayam nga italang ang makita ka. Kumusta mo't tante apo ko tarusita? Kasi ti Apo, nasaya at matikasasaad na. At daijay pagadalan ita. Ni Henry ngay. Ay, awanan. Dinadaal na mutan tibiyag na. Anya? Mano atawanan asaan ang nagkarten. Bisyo mutan ti sinangsangon na. Sipod simurot ni Andrea iti sa bali. Ni Andrea nga menti mo na anubya na. Naibaga namot lang kanyak iday nga isukano ti kayat na nga ikalaysa. Sayang nga ron. Nusan kumana ulaw ni Andrea, ang mga nusan ang mapasamak ti kasta. Gayam, sa dino nga iti ayan na ita. Diyak ambaw. Manu atawanan asa na nagpakpakita kanyak. Diyak mutin makontak ti sigod ang number na. Ay, ang amanya ngay nga ron. Saan mo't amabalin nga ipilit tayo nga agkalaysada. No awanan ti panagayat ni Andrea ken ni Henry nga anak ko. Isudan tumulaang ti marigatan no ipilit tayo. Ne, adda kayo matgayam tatang. Imay ko lang pinasyerte apo ka. Kat kumusta ka matain baraw? Nasayat lang tamat tatang. Naibaga nila nang mo aday tabisyo kanumat tante in-into na ram. Isulang man ngamin tiliw-liwak tatang. Ornusim ka di ti biyag mo nakong. Makapawan ganas mo ti agbiyagan tatang. Di mo ibaga ti kasta barok. Ornusim ka di ti biyag mo. Ipakitam nga uray kas jay tinaramid ti anak ko kada kayaw. Kat kabailam tagbaligi iti biyag. Nasakit ngamin tatang. Ado ti plano midi. Agkalaysa kami kumapay. Ngamsan mo't gaya man na matungpal dagita plano. Awan basol mo na kong. Nadaman ti rumbang nga mapabasol. Ni Andrea Daita. Ngamin, isok tinang dadail kalagita plano yaw. Gumatangak man ita arak ading ko. Arak manen? Awan na. Tayo sulang matiliw-liwak. Huston ti arak Manong. Sana nasaya at tinalabos sa panagin inom. Madadaal ati sanunat mo. Sana bali ading. Awmut lang serbi ti biyag kon. Si kakit dimot. Apay, ada ka di parikot mo? Sana solusyon ti arak. Inal daw samot to na mabartag ka. Nya ngay nga rod ading. Anyat parikot mo aya Manong. Ibagam kanyak tadum ngagak. At idog no istorya kaming king kading. Basta, may sakla nga biktima. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ada nga men di kalipin ko ide. Ado ti plano mi. Ngamdak sanggasat. Tasan mo na napasamak dagita plano. Simurot nga miniti sa bali a lalaki. Daytan sa ginangag ko ngay si istoryaan da dito No kasta, among gaya man. Wen Amo kun ti may papan kada kayo kan ni Andrea. Nanang, adaman sa bali a marikriknak para ken Monica. Anya ngay day ta amarikrik naman ako. Panagkunak, agayatak ken kuana nanang. Anya, Nanang, naragsakak tunggal agsarsarita kami. ay katpadasam nga arman Single mo't day jay. Amangan no isukit diti parakan ka anak ko. Kasano no di nakkayatin, tadamatan ti putot ko. No ay ayaten na ka. Sigurado ang maaklon na dayta anak ko. Nanang, agdato nak nga rudan ken kuana. Ay katadakan ka dayta anak ko. Anya, dituyen nga agnaed ni Monica, Henry. Nanang, awan mo't siguro ti issue dita. Tadwa atawanan nga agayan at kami.
Kaya't nakadete ag naid dito'y balay. Uy, nanang. Nagsaritaan minti may papaniti day tabanag. Kasano nga iti istora bambantayan na. Makitang danlat ta ijay Ala, tadalusak nga rod ti bakan ti asilid. Ta iso ti agbalin asilid yo. Agyaman ak nanang. Sigurado nga awan ti agbalin aparikot. Ngamin, close dalaunay mo't kin ni Ella nga anak mo. Nukit kita nga rin didakit kaslada ginamot sa nanang. Naku nampayan ako. Kaslapod no nga anak na mo ti pangibilbilangan na iti putot mo. Busy ka kadi, Auntie Monica? Apay kadi, Ella. Agpatulong ako ma. Adda nga min project mi kat jak amuno kasano nga aramidat. Nan, kita akman. Adto yo. Nalakalaang daytoy, Ella. Isuro nakman nga ron. Tapno amok ti aramidat. Kat malpasan. Agyaman ak unay, Monica anak ko. Ni, para itian niya. Agyaman ak, tanasaya at ka iti anak kan apo ko. Awan ron ba nga pagyamanan niyo, nana? Nasaya at akadakwada gaputan na patagdamutan kanyak. Nagasat launay ni Henry kan ka. Nagasatakmat kan kwa na. Gaputan nagagat kan nasaya at titrato na kanyak. Nana Rosita. Adain niyag ko natin kin prutas. Umay ko man iliwan ta apo ko ta. Agyaman ak, tanalagip mo ti apo ko ta. Wala. Adda mo gaman nobya ni Henry nga anak mo. Wan, kinapudno na. Plano damutan tagkalaysa. Nasaya at mo't ano kasta. Tapno saan ama iyaw awan tibiyag na. Sipod na amamuna ni Monica kat gimagat mo't manan. Nalawa manan ti garden na ita. Kaano nga itilong table? Dumteng to da ita. Naragsak aklaunay para iti anak mo. Uray, nausan at anak ko tinakatuluyan na. Kasta talaga tigasat kaka. Uwin nga rod. Hay, aging ta. Saan ang nagpakpakita ni Andrea kanyak? Kasta aya. Ha? Sapay la kumaat, nasaya at ikasasaad na. Iti sa dinuman nga ayan na ita. Panagkunak, Henry. Umdasan ti urnong ta. Mabalintan ta agkasar. Rugyam nga rodon ti mga budget. Uray, simple lang ang kasar. Tapno saan ta amagastusan unay. Okay, agpatulong akiti kabsat ko. Aywan, ni Ella ngay gayam. San sapay mo ta nagawid? Nag-text gayam itay. Maladaw ka nung agawid da practice da pagadalan da. Talaga, close kayo na. Si kamot ang di-text na. Saan na siya? Wan ata muna busy ka iti trabaho. Agi mo naksan. Sikat talaga. Tatang, kumusta kayon? Ha? Andrea? Andiyan na pasamakin ka. Apay nga damot din sa klaimaw. Nalala, sumrak ka anak ko. Ni Oliver, tatang. Ni Oliver, ti makagapuno apay akas ti tinapasamag kanya. Naranggas launay kanyak, tatang. Kanayon nakakabilan. Anya? Kahit sa dinutayan na ita. Aglamlam mang tatang. Anya? Pagpababawya kung tinaramid ko. Ti panang isukat ko iti pamilya. Ado tinagbasulan kan nagkurangag kadagiti agama. Kaya't ko asulnitan tinagkurangag kadakwada. Ay. Di mon panggapan ti makisinublan kan Henry. Apay tatang. Adan sa baling asawa na. Anya, nukasta. Awanin namnama ang maurnos ni pamilya mi. Ikit talagang awanin ah. Basol mo madlang. Sika, tinapukawan anak ko. Naisagmak ka pa, iti din na ti lalaki, apinilim.
Kumusta kan, Ella, anak ko? Anyat na pasamak kada kayo, nanang. Apay nga agpilpilay kayo matan. Naranggas ti lalaki asim muruta kanak ko. Kakaasi ak iti kabil iti puder na. Ha? Sapay la kumata mapakawan na. Gapo iti inaramid ko, anak ko. Ipatpatag ka unay nga anak ko. Kat numanugot ka. Ikuyog kan iti balay. Sumurot kan kanyak. Taadamatan sa baling asawa ti amam. Ay, saan nanang? Jak mabalin a panawan da tatang ken nanang Monica. Ngamin, ipatpatag ko unay ida. Ha? Rabiin, Andrea. Apay, di ka pa ila maturaw. Ha? Ni, agsangsangit ka magayam. Apay mananaya, anak ko. Pampanunutag tinagbasulak kadag iti agawa. Ada Eli kan Henry. Nadyak ko managaramid iti may kaniwas. Nalabit. Naragsak kami itaasa nga pamilya. Ay, anya nga rod. Nalpasan ti amin. Nagbasulkan. Nagbabawyamon ngagpaiso ti nagbasulam. Naladawon ti amin. Sa dalin kasar ni Henry. Wan nga ron. Katayayag ti bagik tatang. Takas lamas na singsingit ti anak ko iti asawa ni Henry. Ngam siya ngay nana. Iso masaksak na. Malala. Di mo unay pampanunutin da ita. Tama nga dumaapiktaran ti salon at mo. Di mo liwayan ti mang sarungkar iti anak mo. Tapno maisubli ti sigod a pamatag na king ka. Di mo gurguraan di anak mo. Maawatam ko ma. Tapi nanawam kit nga rod ide. Basol mo matlaang. Ang kit day. Agkararag ka, anak ko. Pagbabawyam tinagbasulam. Kit agsalukag ka. Para iti masakbayam. Di ka agpulkok, anak ko. Sakbay nga giwayat kay tiadang panunutampay anay bag no pagsaya atam wen no pagdaksam ti ibunga ti aramidam. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan dayta pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kanisagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.